Ha! Yul Edochie, son of Pete Edochie, don serve us breakfast this morning. I don't know why he no even wait for afternoon before he serve am. He serve am this breakfast. I mean, he serve us this breakfast for morning. I sit down dey chop my cereal when they give me more breakfast join. I'm hoping, hallelujah, oh, I'm hoping that this is a Nollywood stunt. I'm hoping this is April Fool at the beginning of May. But it looks like, in my humble opinion, that this is breakfast after all. Now, two things I want to talk about: submission and polygamy. And I'll use the Bible as a reference point. Unfortunately, I'm a scripture teacher, or fortunately, I teach Bible. I studied Bible or scripture in original languages: Hebrew, Aramaic, Latin, and Greek. Greek for the New Testament, and the other languages for the rest of scripture. So I try to be as honest as possible in my interpretation of millennia old texts. I want to talk about submission, because submit to your husband, submit to your husband, submit to your husband. Where does this kind of scenario put a wife? Before I open the Bible, let us pray. Father, I thank you for giving us this opportunity to gather, and I ask for your mercy, your love, and your guidance. I ask for wisdom and direction. In Yahushua's name I pray. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. This video today na about Yul Edochie. This e matter wey full social media, so the thing just get as e be. So when Yul come out say him don get second wife and the second wife don born boy for am, people be think say na joke before. Nobody be take the thing serious. Some say na joke, some say they no believe, you know. So when the matter come dey go, dey go, dey go, now we come see say no be joke again o. This thing really serious. This matter get as e be. So now we come see am say, I come see picture wey dem take go baptize the pikin for Catholic Church. They come post am come out. And then I know say Yul Edochie really get, e really dey serious for this matter. E really dey very, very serious. Like, because na him dey post the pictures dey come out now. The thing come shockalize me. The thing come shock me because people dey blame am, say, "Ah, why you go do this kind thing to your wife?" You know. Make una no forget say Nigeria wey we dey, men dey marry two wife, three wife so. Una know that one. Na only Europe here, na e no dey possible. Yeah. For Naija, they dey do am. You understand? So e get right to marry two or three. You understand? But the way Yul be take talk about his first wife that time, I no believe say he go come marry join the wife o. The thing really shock me, sha. E shockalize me o. If I no tell una say e no shock me, I dey lie. E really shock me, like, seriously. So when me I come see say this thing, e really mean business. Wey take really come show everything, come show us everything. Now there I know say, ah, this guy really mean business, you know. So people dey do video, dey insult the girl, say Nollywood, na so dem dey like to dey snatch people husband. Yeah, dem dey like to do that thing well, well, like, seriously. Dem dey love that thing well, well. I don't know why. I don't really know why dem dey do that thing, you know. Because the way wey all those Nollywood take dey do things, even this girl that time too, I don forget her name. Na so that one still do, Noella. Na so that one still do, go snatch person husband too. Today now, e no dey there again. E don still leave the man. You see say wetin the first woman see, you don still see am now, abi? Na so e be. So make una let this one enjoy itself. If later, maybe na him go by himself see pick race, you know, we no know. Because you just see say the thing go come and na you by himself publish am. You understand? So if papa say, wetin papa talk that time, say he no know another person, na only the first wife na he know. You understand? And he tell us that time, say this the first wife, he suffer follow am well well. You know, me no know why women dey happy make dem be a second wife o. I no really know why. You understand? Because this girl na very beautiful girl wey be say she go see man on her own. I no know why she come go say na you now you wan come still marry. The thing shockalize me o. The thing shock me. I no know how you take talk to am. I no know wetin you see wey make am go do this kind thing. You know, when you know say if this kind thing come out, e go really full. So social media go catch fire. I see one woman wey call for Daddy Freeze platform wey talk say he no know why some women, all those Nollywood, they like to dey do this kind thing. And so Noella still do that time too. Today now, no still dey there again. I no know why they like to snatch person, you know. I no just know why. But well, according to his wife comment, say God go judge the two of them. If na wetin you really tell me, na you come dey do now. Because his wife fine, his wife still dey okay. I dey always tell people say no be by that one o. Man wey wan stay with you, na him go stay. Even though you fine, you slim, if he wan still leave you, he go still leave you. Na so e be. Especially when dem be say dem no be public figure so. Na so body dey catch them. Na so dem dey do pass their self. You understand? So I just really feel for the woman wey dey house. I just pray maybe say this thing no go come separate the two of them. I for say make you no leave your husband o, make you still dey there. As I say, you see, if you still dey okay for you, you dey happy with am, you fit still stay, you fit still stay there. Make you no come leave your marriage for another person. You get as e be. You understand? So na so me I see am, my people. So anything wey una think about this video, make una leave una comment for the comment section, and make una still see reason with me, you know, if e dey good or not. Wetin you do to your wife, make una leave una comment. Thank you, my people. Please help me to share the video. Let the video go viral. Bye. Ha! Yul Edochie, son of Pete Edochie, don serve us breakfast this morning. I don't know why he no even wait for afternoon before he serve am. He serve am this breakfast. I mean, he serve us this breakfast for morning. I sit down dey chop my cereal when they give me more breakfast join. I'm hoping, hallelujah, oh, I'm hoping that this is a Nollywood stunt. I'm hoping this is April Fool at the beginning of May. But it looks like, in my humble opinion, that this is breakfast after all. Now, two things I want to talk about: submission and polygamy. And I'll use the Bible as a reference point. Unfortunately, I'm a scripture teacher, or fortunately, I teach Bible. I studied Bible or scripture in original languages: Hebrew, Aramaic, Latin, and Greek. Greek for the New Testament and the other languages for the rest of scripture. So I try to be as honest as possible in my interpretation of millennia old texts. I want to talk about submission, because submit to your husband, submit to your husband, submit to your husband. Where does this kind of scenario put a wife? Before I open the Bible, let us pray. Father, I thank you for giving us this opportunity to gather, and I ask for your mercy, your love, and your guidance. I ask for wisdom and direction. In Yahushua's name I pray. Amen. Let us talk about the very popular submission text by Apostle Paul, and you get that from Ephesians chapter 5 and verse 22. Ephesians chapter 5, verse 22. It says, "Wives, submit to your husbands as you will to the Lord." I want to ask you, should a wife submit to polygamy? It's part of submission. You see, the problem is those who taught you Bible, they no know book. If they know book, they go read you verse 21 first. Because verse 21 actually says, "Submit to one another out of reference for Christ," or reverence for Christ. In this particular scenario, should a wife submit to this polygamy when the scripture instructs both husband and wife to submit to one another? So if the wife submits to polygamy, should the husband also prepare to submit to his wife's polyamorous relationship? Because remember, Christianity is different from the law. The problem with you people is the Olodo pastors that interpreted Bible to you. They did not separate the law from grace to you. They will tell you they are teaching grace, but they go and bring tithe from the law. There's no tithe in grace, oh. None. Because if there was, Christ will have collected it. He is our overall pastor, the high priest in Christianity. He never collected it. They will go back and be using Melchizedek. They will go back and be using Deuteronomy to prove it. But the problem is, polygamy was allowed by scripture. Some people say God allowed it, God did not encourage it. I disagree with that. Because God himself said to David that, "I gave you your master's wife."